والحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين إنا كنا مسلمين القائل أيضا القائل أيضا إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر الآية ثم الصلاة والسلام على رسول الله الكريم القائل في حديثه الشريف تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما فمن تدلت من ذلك القرآن وكان القرآن من كتاب البنيا القرآن والجندي أكاي القرآن والجندي سورة بركة بالغ ولم ليلة القدر وجي أكاتل مثلا لله أتلي مثلا لله لكيف وسودون ينكون إذا على لا كتب النور بيبونيو من يندك النعمين أدالي دا كتن جفنا أكاتل القرآن والجندي كده موصولة كنا أولا سورو نمت داني بكيسان النمولا جيرو داني على كلا بنيا ياري مويا يمبرم كده حديثو جو حديثو من بنيا ياري بالكتاري أكال سكيدي مونيني يمبرم تلتلا كنا كيسان النمو باي نارون جولو نارا سايبول ولا تمو كولا سودون بالوندو أبلوندو دينو لا يامرو من دليل من ناتالا موتي بي كوندينو لا من آية فلو سابلا نغاية فلو نزابلا ومن تنبين أني حديث نزابلا ومن تنبين القرآن بدون دي كيلا صلى الله عليه وسلم سوسور جمال ناتالا سوكو كتاب ولم كورتي كتاب ولم محمد بن ياماتو صلى الله عليه وسلم سوكو لا لماتي بطولا لماتي كمول بينا القرآن كنول فما بيونيا الدنيا لا بيكوت ومير النموجي كندو بيغولنيا سوكولا كجيرة جودي أكو إن يحسدوني فإني غير لائمهم قبلي من الناس أهل الفضل قد وجدوا أخذ مباركا دولي حاسديا ديجا ليلا جلندكنا دنيا زمن دي أدون جول بركا دولي بحاسديا مباركا دولي مداجك كيلي وكندل مداجك كيلي الكفر من لواهب
واحدا كافر يا مدينة كيلونتي إلى ميرو البوغا فادا وجمع البلد يقول نياما وجو يا كيلو أنو كنن يا كيلوني أنو حاسد يا كيلوني ولكن كيلا سلام جميع القرآن ونكانا إلى القرآن ونكانا أقول من سيمبو وراجا أنا من نسون دكابلا نوما يولو بانو بدان جيلين ولا لا كولا كلابا ماريتونا بونسا على كيا بولا سلا سلام بروكا كافر الله كمون بيفاني عندي ولا على بناء القرآن جندو bola kumona tiye men bamba dabage buruka siko bondi to nyamulu sondo mo gono alquran minna bodo ala dara fakira boye sallallahu alaihi wasallam in kunta fi shakki mimma anzalna ilayka wasal alladhina yaqra'una alkitaba min qablika لقد جاءك من ربك لا تكونن من الممترين يبان اليوم عليه يبسكر القرآن ومن جنديك أبو ماريو بلو أيها النصارى منك والكتاب فلو الذي قال لك ناديك أبو ماريو بلو ولكان رسك مولي القرآن نقول نبي متسلية التي بفؤاد رسول صلى الله عليه وسلم ودام ما كنت سمعيني فاتلا وكادتني عليك بانجا وكادتني يا بمباندي القرآن جندو على تهدينا بوتباك إنا أنزلناه في ليلة مباركة دار فولي القرآن جندي ملائكة ما جندي جنا ما جندي أرمد ما جندي أكدي ملائكة كلين لا وكاناتي متنيوكان أكاناتي ورفع ما جندي أفهم سيمبولا يا مرول بديلا آية دندن سمبا سورة كاري سمبا آية بلد سمبا برابيا مرول بلو أنا أفهم يا جندي قالوا لنا لكم إذا كان المخاطب مترددا على المتكلم أن يورد كلامه بدون توكيد إذا كان المخاطب قال يزين على المتكلم أن يورد كلامه بدون توكيد من كجانيو سيبو من درار كوجو diamula la karola diamula se kumona anna ma bambani الأصل في الكلام التأسيس لا التوكيد يوم الأصل الديام يكون عدد مركابا بندي ومن جلس الودي ورجال الديام بدل بندي رولا أخسار مية أدول باجو سيكون بعد كوجو diamula la karola ورجال بيجي وربنا بيجي Demadi bambani, misalo jo, zeri garimo, zeri belori, wanatale, iduni tawkiri, dalili jumazabula, لأن المخاطب خالي الدين على بنجو سادة بيه سودور دارم كودا نظر بيه جو بلا بيه ولا لكم جناتا أما إذا كان المخاطب مترددا على المتكلم أي يريد كلامه بتوكيد واحد هو بسادة
sada kambiye abe kere kere kumo fola la kuoto odo kumala ni diamola duwa dupano ase diamo nati wala saba manni joran kilina inna zaidan qaimun bamandira joran kile dalil masabula لأن المخاطب متردد أنا بكير أما إذا كان المخاطب في حال إنكار على المتكلم أن يريد كلامه بتوكيدين مونسادة النية أبنكر من صوته الحالوتو وتنبو دياملا نابي كلامه يامو بمندنا جرام فلولو أجل ولدنا جلا ولو كيرو نمبندي ونكرو نمبندي نميرنا نمبلا وفرنا مثالوني إن زيدا لقائمون وننبو بمندنا فلونا بلا المخاطب مونسادة كمية في حال إنكاري نكرو الحال أملوني ولكا يولي أما إذا كان المخاطب شديد الإنكار على المتكلم أي ليس كلامه بتوكيداته مثاله والله إن زيدا Sifo se ba bala kero se ba bala balance ba bala sila wonyondo wala nata alquran jindo inna anzalnahu ala famana alquran jindi tawkiro nata de nono jamu nata de wala ko nyim bambandi لأن المخاطبين قد بديهم كميين في سبيل الإنكار إذا نكروا الدين سبوا ربنا أني بترى بدو بلنا إذا كير ياروانا دومي كودينا نكروا بمبندنا ولا نكوني بمبندي كأولي نياتو ولا ما نكروا نجندي سورة بلغارين باكنا يلانتونيا مولسوندا من يندى جهنم ولدن بلاونا أن سوسوربا إكيد من يارجن نونا سبوب بندوري بلا إرادا وعرفنا جمي راجم بتير بلولا بام ورا بسماندا أبو بيرة مباركة سورة من بركة ولم يدمون سودودي ولا بركة بالمادي أقال فانا مسلم جرادي أقول سودوني برام كنا إذا قول بنيادو ولنا سلكي بنيادو نادي الحسين والفضل والبنا بالم يا ينكا على كيدي تقول بيدا جنات سوان بقولدا لن يلتلو هل من يوم نجمت أكيد قالني كابكلا لن يلتلو جنات سوان بقولدا سلامنا دلنا أقول ليلة القدر فيها يفرق كل أمر حكيم يقول بنيوجو ينسوط ولا أنا جينا جون بير لبلا لنا نجابر نادي أبو على منا وجا سوق المقادير إلى المواقيت أبي ولا جيتو
sila kiti da men bela sila kiti da min bela yana ko fara ma fan sum bunda yana fara ma fan sum bunda le taqdiratu do ko at taqdiru fil law at taqdiru fil ilmi wat taqdiru fil law wat taqdiru fil lawmi wat taqdiru fil rahim wat taqdiru fil rahmi fil rahim wa sawkul maqadir ila al mawaqit تقديرا بالنار الذي من صلى الله عليه وسلم من بوجه ولا يقول فما ولا من باب الذي كان يمكن كيادو ولا يقول فما ولا التقدير في العلم ولا التقدير في العلم لوح المحفوظ ولا بلا التقدير في اللوح أكيد تقول منه محو كناجي إثباتو كناجي وليس دول توتو يدول سباتني ولا عمر بن الخطاب ولا دوار اللهم إن كنت كتبتني في اللوح فامهوني واكتبني سعيدا مالي ندم مولدي يمن توسف ولا بلا كنا قول لنا بيداني لا دودو ودا ينسبي كنا ديول كنا لأنك تقوم هذا الساعة وتزيد إذا لم يعطوا من ديادة يا دون سبتين ولم ولبلدي لما التقدير في اللوح ولا التقدير في اللوح سبنجا التقدير في الرحم فهل نقول كيدي وما بابا ما كنا حديث ابن مسعود إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك وفي حديث عن أبي جامع الوكيل بعد أن يعقب يوما بما لك كنا عجيبا إلا النبي أين كيلوتي إلا النبي أين كسبوتي إلا النبي يقول الدنيا وقولا إسمع ما يقول جيجي سبحان ما كنا يا مركونا لله إندينا نوني أبسني للبدولا إندينا نو فرما دوبوتي إندينا نو أبدا كنا ديورتي بام بابا كنا كولتي إندينا نوني هجانا كلامونتي سنين بيسافي يا تنبودينا نوني بلا كنا فرمو مالا كولولا ولم تقديروتي الرحيم سنندنا نوتيدا هذا الدنيا كنا سوق المقادير إلى المواقيت سلايبن بيسافا ما بلا كنو فلا الدنيا كنا وسفوتا فلان على لا فكو فيها يفرق كل أمر حكيم حسين بن الفضل أنا سوق المقادير إلى المواقيت هم من سفدة كل إلى كنا يا سبا يا المدن يوما يا لنا يا كادي يا كادي يا كلنا سلام يا كادي يا فواريانا يا كادي يا جمبارا أي جمبا أنت سوديا أي سوديا يبني سبتة ولا أنا هذا ما دون تكون ولا على لا ينول أنا كمان أبيت سبت لكل أجل كتاب توفي على وجود ترندادا أنا ابن مسعود كرم يا غلام عبد الله بن عباس كان بكر لك على كلامك solo ya kono ale kalamu jala ore ya lukano jala kalamu da wadara nyate dingira lube do ibe dani rokena isi ala dani ibe ma ko ro dingira dani ala bulu izangi lonko
mokololu molabang ani mela tanyoga kwena bala tena barako tanola wali ala kidi dalila ibela tanyoga kote kwena torala tena barako tanola wali ala kidi da ombe sutala ala ulitale mela nyoni sabe sabela ka balme bangala duajiyo jana unde bala rojadal akla مجرد السود سوق المقادير إلى سوق المقادير إلى المواقيت ولما الألوان أركان نقول فيها يفرق كل أمر حكيم إنا أنزلناه وما جئنا كنا وبلغنا إنا أنزلناه أي مبمن وبلغنا بسكون بلغنا القرآن وبلغ قالوا ما قلت نعمي أكاد على فمولي يا جني في ليلة القدر سمن يا سوتو كنا يدو سوتو كنا بنيا سوتو كنا لنا لمن بيناتي يا بدليل ناتي لو قدروني شرف ولماتي بالكند يا با لو قدروني يدو لماتي أرماكم كنا دنيا كنا دنيا كنا جدلي بلو لو قدروني شرف ولماتي وبالكند أندروني وما قدر الله على قدره إذا من جناتي أكاركارو جنجي وسولو جنبنا وما أدراك ما ليلة القدر إلى فميلون دندبا ممن كريم موسول جوتي إيمان مقدار أيمان مقدار سرفها بالكم بيان من باكنا برانجا من باكنا بنيا من باكنا فميلون دندالا أنا توفاي ليلة القدر خير من ألف شهر أكاين كده موسول جوتي كابالني قال بدوكالا ولا في زمن جوياتا كارولي كيلندي على بدوتي إلى درجة من كنا رسول الله من بيجلو أيوة باينن إذا هذا سوسولي يفاين سورة ولني تنزل الملائكة ملائكة جنجنا ترى ولم تتنزل الملائكة الفيل الموجود أقول تافل جندا إكثر كنت يدركني وما بتاعيني ابتدي وليقتصى فيه على التام فتبين العبارة قوة كريتا تافلنا الفيل يوم تمنرلو يكون سدياروك تاكينك يدو بني جيدا وتبين العبارة بنياني وانو بانكيدا تبين الماتي جمعا تنزل لهم ولم أسلوكي ولكنهم من يجيدوا يكون سرياك كريم كانجي وحذف المعلوم جائز مثل لكم وقالوا وركم لا يكون جيدوا ولا تلين أقرار حذفونا بجيب من زيادة باكي تنزل الملائكة ملائكة جنيين يسوعون ينقلوا وليدم بعضهم إلى الفافا والروح والجبريل دي أتوبة المروج دي ذكر الخاص بعد العام يبيتو فوق ينادو فوق وبيكونا أنفرم كيلولتي وجماعة ينكونا يبيتو يفودي وقبل يتندي وخاصون النصرفو أقبل يتندي مثالو دا يكمول بيناتا إذن ترسيدامو وفرزنا من جمودي بام مولا ماتي وكودو لبادنا موياتو رانا بيا مول كماندي إنا لا فنسون كودو لندي أنا فرم مولتي ملاكول كجينجين إني جيرو جبريل فرم ملاكولتي بردافن دول ماتي نكمتاين زما أميرو زيكو ودي إلا دلالي ماكين إبن فرم الذي ولا نقال بنيا بيا
niye be dogo sudo ni kono malaika jamal le kana jibril farambe kono warru fiha bi idni rabbi ila nani ifawul de ala dunya le yana لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون ملائكة على السماء قالوا لا بثوب جلا ألا يعملون كمان جبريل ni malaika كمان ملكنا yang kadro ke si dunia kono ba hadi من كل أمر لأجل كل أمر هدي في تلك السنة الحمد لله بركنا كل تبني كيدي تمنى أبجل سنكرو سوق المقادير إلى المواقيت إلى كدو تبرجينا جنان سنكرو براجال سنكرو بيكار بكونا أنا من بيسرلا يادي بيكايلا ويحرجوا الكلام من الكلام ونعم عندك الجامعة ونعم يدور الكلام ينسوك ولا كنا أمثاله يبرع أنفا سمو يبرندي بنيا مولونا سناينا كريتما من سبب لنكافنا سابق كفنيوم يادي مدبرات الأمور ولما يكبرنا نولي بيرك قول جري يقدري ولا جبريل ميكائيل ملك الموت أن أزرائيل يلا بيجو إسرافيل ولم بنفي ذاتي إذا قول جبريل ملك الموت لولا أزرائيل والقرآن يأتوناتي ملك الموت قل يتوفاكم ملك الموت الذي مكل بكم يا تولا ولا سأكن قول دي ولا يكلام ولجوا وانا من كل امر وانا قول من الكلام سلام لي خبر الذي بالتمديد المبتدا يدوم للحصر على متاهيا سلام كيسودون نبافنا كيسودون نودكلا ilmo sudoni iblis kamo marasaje ya ne sun garo no da kelano nala dimbaya ala bolke be sidi kana kila man tulu warasa sallallahu alaihi wasallam wala sun garo kono yemo ya ala so kono abuladan yele no mawajo nasul amara bisu diamen se ya maroge bujaw kera awala kambaroge barakana iblisa to gira iblisa ko siya nyawanya sungaro kono sembo dara barnikini mo lungi sida ala sembenta ya kala bale wala salamu liya kitimo suto be mo kiso da palati azamat la fajr sudo kadati min ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr kamda kabirim tilo ko akada bere tilo nyumbaida janne baro fajr wa farada jiro kirimo sudo di fajr wa farada malaiku semoro Israsi banyo dante man sadalla qaya wala dunya wala kabri rajul de yanki minna ma kere wade la jomi hedare da fakulna ila qur'an karanga sala kiram sallallahu ila ala najmi kafarullah ila wadi ala jogila ala sayyidu kila baro muda obesa ne kiri mosudo re kono kurajinda sudan nimbi wala kiri mosudo الحافظ ابن حجر الأسقلاني ونون باريتي وني أقولنا ليوالي من نادي أيكما تنان بوارسي ليلة القدر كونو أكبر نيول بيلانيو
akake sungaro le kono mari doli yaje akake no kare do baram kono le pare ibn hajar ko akake sungaro le kono sungaro baram tillalla bawni tillalla baram ala awtaru wala dunkaru multi wala faram be bambandi wo wala dilmoni wo sujudi ako woni bambanda baake awtaru be bambanda akotil monni woru sujo wala faram bambande bedi wala monni kilo sujo wala sabo sujo wala lulo sujo wala woru sujo wala kono sujo nyilbe hadisole na be do taharraw lailatul qadr al-bidr min al-ashr al-awakhir min ramadan wa hadisole sahih ko kono al-lailatul qadr lukalor lindukana sungarotil talawan kono wala nyilluudi mamino tamindi den ibn hajar ko nyilluudi be bambandi wala dilmoni woro suda wala benye bin kono de wala namo lam fura dikalla bani kono dila lam fo yefutandi bayura rabbi bala ilam rabbi kono imani bin sada abin awtaro be bambanda biya bambande bedi wala woro sudo an wala bambande bedi Sulaiman Bengero one kilo sudo kono yoda kilo jodi one sabon sudo yabe kesino di one lulo sudo yoba kesino di dimwani woro wuro sida sabari yonyaja algaro kunna nafilu kunna adolu kunna isajele sama sebeda arubile bambanda yindolu bebi munajari anak nyama anillan alijama wala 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 sudo di anu hadisol baranna taje abdullah ibn umar wala yasra bukhari min muslim ya hadis wajin fida ibn umar ko anna rijal min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam qulu lailatul qadr fi sabil awakhir fil manami qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara ru'yakum قد تواتر في سبع الأواخر ومن كان متحرّا فليتحرّ في سبع الأواخر صحابة السينوتا كسيبوتا ميمنا كلا سامبولا ولدن ولدي على ولي بالن ولدي موكمل بالن ولدي كسيبوتا سندوسوتا يا جتلم وني ورولو سودو ولا لا تلقى يلم فانو كده يندوسنا على سيبو سادا يندو بلا نادا سادا يندو نادا سادا يندو سادا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أقول ما سيبو يبيبنتا يلموني ورولو سودو كلا oto nimmen mbañini na bisañini ilmoni woro sudo kono annabi mo wala banke gannalu ko ñinan sawmi wal sibo dala alisañini woni woro sudo kono dole ko hani janni al kiyamate ma alañini woni woro sudo kono Olmi eluludi, olbe yatinna, lunali yajeko, wanu waru isudo, wembambada, elu kalor lindoriti, olokale bambandi, kalabado siyanda amano, abarajo wartabake, lundoru nyuruti, ning hadiso sabla, kiraya masala alisalam, aladimbaya, ingirana aishati, lanna balemu,
sai bolu kono an sai be kewlu bang lonna ba de maji wakila ya maroke sallallahu alaihi wasallam akalla dino tanan temolu ala be muda yimusulu ya bulu wala yashaki wala karamun dinji ila be sai bolu ya marra misalnya tanan temode waya muda min bulu o karamun banati nayi sabani adale kilani ga sallallahu alaihi wasallam akani lailatul qadr ender banuri mendabe samna kusiyal noje ay kilani ga duara mujo padu nafilo annabi mo fale sallallahu alaihi wasallam man qama laylatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi idmo sudo mo ya nafi iman ya kam adin kalsandiro kam amare min be tan digiru bodo isa kabaraye wala bin nafi rudi nadar ya ga ala kama jirwo be tutuja marsalan duaran juma wonan da min siyan dila naisa yin karo ken annabi mola sallallahu alaihi wasallam ilana da tudi ala abelola to min kan ninyin lumul sida ona todio amera dino kana ala kama ka tudi janu mona wa ikina da aisha abelola ala tudi kan barotomen didana aisha kiraman dol beleta أمر الشرعي بالواحد أمر لجميع أفراد الأمة إلا إذا قام دليل التفسير ومجاهدتي ننصر يوم موكلي يا ولي كولا ويامرني كلا من دول بيكون يا مروني صلى الله عليه وسلم ونين كركرو دليلنا ونين يامرو قائدا مامدنا بسالونا دوبلنا بيلا يامفا النبي موتيلونا سالكرا منتي بولو كلا كاي صلى الله عليه وسلم يسبول سدو فريمالله Parle yang tafala salikira kola balide afa bolman salo ke bolo sibole be bulu parama jala yamti hada malika mazhabu al-imamu la yanfa kola tumbole mo nyande la yanfa maliki yo sembende mun la fitina bunda soro nemo sare wonni la al-mamul tema para sembende al-quran wala hadis wala sadolo wodi ibadi zariya nalbe sato al-imamu bali bulu al-bikabatun dina ko wala salwado de tambi bala doye tambi al-imamu ila ala salo kana amala la yanfa ala la yanfa dalu me tawanya ma idino sinadu ngal ma mo tema maliki baranda jela akoda mamo ila la yamsamba sarkera do nin salo bota la ya karate mo be nyala mo sene so bano iban sita ruba salo al mamo ya ta bale abelari min dinkira la do inna kunna sarna na maji barnin al salkera bota la ta dole ya mo ba ko al mamo ma ta ba asida ko na yele ya mo so do ni ba to al mamo ya ba ina ma odega ga dole madhaboti fitno kana insana wala wala jama wala kila bunye ko wala kila sallallahu alaihi wasallam yelale ya mafa jalin sarkira nasi bara ma inda man da fa nel ma'luma mawati ayla yanfadu sarkira dala sabu
sabon na da fai sabon na da bakiyago saje gambo saje tambulu man tabbe kare mimman tan yukar wora kun sauke no le yam kwanta ke no le yawti ba ila ka ya sallallahu alaihi wasallam kare mo do ta ke no ay mo da ke no man do do no ila kola amru shari dilwahidi amru lijami afrad al-umma illa idha qama dalil tafsiri sadara dalil wakana ila kola sadi merensiba modala qanuna okidiore na wada manela Abdullah ibn Abbas ana rasul sallallahu annabiyo mu'te sallallahu alaihi wasallam annabiyo mubaraka annabiyo mu'asaba ala dabana ina bini dawanyama amru sari lilwahidi amru lijabi afrad al-umma illa idha qama dalil tafsiri ibn Abbas bere ala annabiyo mubaraka dal mo fula bina salola domo almamudi itabe yakala ina yanda tembela ela mulbakarola kila ibn Abbas kurni ada kila bula karola janil lakira ona mo fula be salola anu bebe almamudi albelola wala taksiso manna baba ya maro ibn Abbas da manata fengo manna taksiso manna ila manna isa ko ibn min karana lailatul qadr wasida allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna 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 ina ala tozi ila mindi amantullah woni benta laylatul qadr ibelo la ni tola ka akoto ite ala ila yam fala di ika yamfo fanan kana sako yamfo danila ma wato wasabula medanila isa yamfamba jiran ko ni ko dodi ayadinna aisha paru wala yanin ga paramantul beleta wala mosin si andi bage akmo sufiya da bara fudi da bage yalla yam bola de kam ila dunya kanya kaburo enora gadro tambi wala kitmo suto e da balori endwara ne siandina bannatri tam folo ila to dinna waranjo sallallahu alaihi wasallam melola bingang ni wonu ni farasida la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bannatin tam folo o banana tomu walladhi
ay wala dia man do la niyo keme ko somanda niyo keme ko somanda ya keme ko wula ni fare kada jana hanni la junubo si siyaga ko ba kan ba jebe ko ba jibe nani akabe ko ko bala ko nin fendina alikiyama mun na baro be ta sina men to ni mirdi wallahi asiyan de tadi wala jobe de sira wala barandi dan nawodo karamo baya di wala yama wala kira sallallahu alaihi wasallam wala bola la jelle banda sudan ni kono de jingire mo ni sudan balu idino no tema ni ya long eni de lo sada ni sita ya yam ko de nyoye ya ko be ni nyoye amadi abenu na so de di pamini lumbasi balu sita aliyam ko de nyoye wani ko le de ya kada ye ko kono ala ye de jarabi wajaw folela ni wa do sita ida bunya wardi wajaw kana be da kono denkiro kana be je na wala da kono ay ke nyimadi o ma yalfidu min qawli illa ladayhi raqibun atid atini wa ma ga fundi da kono o mara go simarala mara go mi ana abe bala da dara amma la da di bala bala وصفان له مولي لموصوف واحد لنا دولي رقيب عتيد كما لا كده مقدوم يمبي بلدنا ابي كروسيكا يولا فجي كلا ولا كما كاملا اذا ديامنا بفلا اذا جاء ما فجي كاروكانا اذا جاء ما فجي تلنا ما بنقولوا ولا يقول كلا ودا الى سوبر nasi wala sungara muda wala ma ko ina o diwon ni gondi bara sani na sungara muda suma anu ni mo do sunda bilma kuma nyawundi mun ko kuma jawon ko wala suti ma de dadi salamatul fitri yuratul lisaimi min al-lahu wa ramzi ma sungara muda ni senendir la madi sunnaye kuma ken san fordo ani kuma nyawundi mun do ay min ko sungara ni ko na o dinu bo ni sungara mudo ni wala ga mo ta bari sani na yin kuma do ko manna mudo suma sungara fa da ya sumu data bara dun asida minnu me la wonyo ke wala suti mara de dadi amin nyumbadalu agri ma kana so ege kensendi kana sonyina nani karo ni beso ya rabbi da jura jara kira alain degi sawara andu misimo dolla baro krawati wala muflisuludi wala yaqali nafsi baro jawru muflisuna alladhina da'a amaru fi ghayri ta'atillahi laqad yunadi mubarak yari akana bunyani wa ente wala mobonori mo kasara ko binyade niyole minna wala banu da dunya kono yamone yamo kajabi yamo fa yamo liwa yamo benda bera do yinu be hakota kono ade mo ni mukuru alabara jo bera banda akati yol mambam akati yol lajinu bolu ibna be jigara yawri nyapade da ade rajannama wala da arjana wala nyamawdi do sunda dunya kono abraji le jola asubara jola rasal dunya kono abraji le jola asara jimbara jola deiyo dunya kono abraji le jola rajo bara jola raja boboni abraji le jola raja bara jola yabani ya jokoke ya rabada le jola albani ya jokobara jola walman kenya jola amana baro ki
jomma suba bela man jampa surgol be ko dono yimu jama baadi gamin sodom kamban sira bandana takira man do sira misil wasira ko dala isa rongo baraji baladi la misiri moluna ni ala ziba dula ya ganya ma baraji baladi la je agam balo baraji dula mawira janjina alma sanjama ayande malum jam dinu baake rabbi dinu baake sama alma beben nabe alma beben nabe sada alma yara alma bala kairona oda alma yara alma bala kairona dimbaya alma bala bedro dugu na mesumana kadambia kango alma bala kairona ani mesina bangu tado mbe nya kango alma bala wasana ndile kuna alma bala wasana ndile kuna alma bala wasana ndile kuna dai kono alma mesumana yendo barakamana ama anadi namala sira abadala adala amana adala ala kampura kampura karo jimbara amare bulana nejuwan meduda bana amane barra inhamul meduda bana aleme jara nislam pol meduda bana aleme lamani ala Desadan meduda bana aleme kenya amana jiwone barra bi'an lillahi juni wa karami wa ma إذا لا يجوز أنا سلام